Iidne Tartu linn ja Saksamaa kuulus riigikantsler Adolf Hitler. Mis seob neid kahte? Kas ainult see, et 1941. aastal vallutas Hitler terve Eesti ja oli seega ka Tartu peremees? Ei, see pole kaugeltki ainus seos. Läbi ajaloo Tartu ilmselt kõige tuntum sümbol on legendaarne kivisild, mis rajati siis 1784. aastal. Näitan teile ühte pilti, millel on kujutatud Tartu kivisild. Tegemist on siis sulejoonistusega ja on siin allpool näha ka autori nime. Vaatame, kes on selle joonistuse autor. Uskugu ei, aga siia on kirjutatud A. Hitler. Selle joonistuse originaal oli mõni aasta tagasi müügil ühes USA militaarajaloo galeriis. Millega on siis tegu? Tegemist on joonistusega, mis kuulub Adolf Hitleri kunstniku karjääri viimi perioodi, ehk siis aastatesse 1907-13. Kuidas üldse Adolf Hitler sai siis teadlikuks, et Tartus eksisteerib kivisild? Pole ju Hitler teadaolevalt mitte kunagi Eestis käinud. On teada, et Adolf Hitler joonistas tihti müügiks erinevaid postkaarte ja nende aluseks olid omakorda igasugused fotod ja postkaardid, mida Hitler oli kusagil näinud. Seega on ülimalt tõenäoline, et kuidagi sattus Adolf Hitleri vaatevälja ka postkaart, millel oli kujutatud Tartu kivisilda. Tõepoolest, Tartu kivisilla kujutisega ilmus tsaari ajal mitu pilt postkaarti, kas või näiteks selline. Kõik, kes on vähegi tuttavad Adolf Hitleri kunstniku tööga, võivad kinnitada, et siin kivisilla kujutisel on selgelt tajutav Hitleri omapärane stiil ja käekiri. Ja seda Hitleri originaaljoonistust müüdi galeriis hinnaga $15,000. Vaatleme veelkord lähemalt Hitleri loodud joonistust kivisillast. Siin vasakul pool on Hitler kujutanud tuntud uusrenessantsliku stiilis valmistatud Tartu pangahoonet. See hoone on seal kohas ka veel praegu. Nii et kaadris nähtav vana pangamaja on ainuke hoone terves Eestis, mida on joonistanud Adolf Hitler. Kivisilla lasid 1941. aasta juulis õhku Nõukogude sapöörid ja siin on siis näha, milline oli purustatud kivisild. Praegu on siis kivisilla asemel 1959. aastal valminud kaarsild ja sellest on kujunenud Tartu üks sümboleid. Hitler on ise öelnud, et Viinis elades valmistas ta umbes 1000 pilti ja kui rääkida Adolf Hitleri kunstniku karjääris tervikuna, siis on teada, et tema loodud tööde arv ulatub 3000. Seega oli ta üsna viljakas kunstnik. Nii palju siis Hitleri joonistusest nimega tornidega sild, kuid Hitlerit seostab Tartuga veel üks teinegi sündmus ja see on hoopis maisem. 16. oktoobril 1941 kogunes Tartu linnavalitsus, kes võttis vastu üksmeelse otsuse linnapea Robert Sinka ettepanekul, et senine suur turg, mida nüüd tunneme Raekoja platsi nime all, nimetatakse ümber Adolf Hitleri nimeliseks platsiks. Laupäeval 18. oktoobril 1941 võeti Raekoja platsil maha senised suurturu sildid ja asemel pandi Adolf Hitleri nimelise platsi sildid. Ja selle sündmuse tähistamiseks lehvisid Raekojal kõrvuti A-Kristi lipp ja Eesti sinimustvalge. Ja selle sündmuse kirjeldamisel näitas Eesti ajakirjandus üles taaskord oma kadestamisväärset kohanemisvõimet ja ta kirjutas nõnda, tsiteerime. Postimees, 18. oktoober 1941, number 80. Sel otsustaval hetkel haarasid oma juhi Adolf Hitleri käsul Suur-Saksamaa võimsad väed relva ja kõrvaldasid kiiretel löökidega Euroopa kultuuri ähvardava surmaohu. Tartut korduvalt hävitanud põlisvaenlane ei pääse enam kunagi tumestama meie kodulinna tulevikku. Soovides jäädvustada toimunud suursündmusi, tahtes väljendada Tartu elanikkonna tunnustust ja tänulikkust, Suur-Saksa rahvale ta juhi isikus ühines Tartu linnavalitsus üksmeelselt linnapea ettepanekuga nimetada nüüdsest peale Adolf Hitleri platsiks Tartu linnas asuv suurturu nimeline plats. Ent nagu ütleb tuntud laulusalm, aastad mööduvad, tuuled pöörduvad ja juba 3 aastat hiljem, 1944, kui Tartusse sisenesid Nõukogude väed, nimetati senine Adolf Hitleri väljak ümber Nõukogude väljakuks. Selline näeb Raekoja plats välja aastal 2023, kuid 1940. aastat algul oli ta hoopis selline. Olgu raiskantsler Adolf Hitleri ja Tartu seostega kuidas on, kuid sarnase teemakäsitluse leiate siit.